Atu cu Ngunnu tuanbia kan hun chim lai. Ngunnu tuanbia hi ngaih nuam ngaimi a si nain Laimi nih an chim cio ning ah aa lo lo i huat le huat zong aa lo ve lomi ṭhiamṭhiam a si. Cu lengah an i pehtonh lo caah pehtonh hi a har ngaimi si. I si khawh tawk in pehtonh kan i zuam lai. A hlanpi ah hin Ngunnu le a naute an rak um an ti. Mah cucu nu le pa ṭha te ngeimi khin si ko. Sihmanhsehlaw an nu le an pa nakin a lang deuhmi cu Ngunnu le a naute hi an si. I ngaknu deuh ngaknu deuh lo ti khi a sin ti Ngunnu cu. I mah lio ahcun zeidah chuak kan ti si ahcun Ngunnu sinah hin rulpi pakhat a rak i langh an ti. Mah cu rulpi cu tlangval dawh te zong khin aa cang khomi khi a si. I cu tikah an hngar ngai i numeinu fanu pakhat a rak um ve an ti. Mah numeinu fanu nih cun rul cu a duh ve an ti. Cu tikah rul sawsawh cun zeitin a si khawh lai ti an ti nain rul sawsawh kha kan auhpiak ko u ti an ti caah khan Ngunnu nih cun auhpiak hna an ti. Auhpiak tik hna ah tlanglim kha tampi an hung chuak i mah lakah a ngan bikpi pakhat kha aa thim an ti. Mah cucun zan ah khan i te cun rul cu va sin i cun mi a can thiammi kha a si lo caah khan zan ah khan nuhmei nu fanu cu lo diam dolh an ti limpi nih cun. Mah tikah a si kho ti lo ti nuhmei nu cu a ṭap lengmang i ngunnu cu an auh ṭhan i khah mah hihi na va nih hin na tlangval pa nih hin a chuah khawh men lai ti khan zum ko au la chimh ti khan an ti. Ngunnu nih cun a tlangval pa cu a auh i a chimh an ti. Cu tikah ka tin tein ka ah lai i mah tikah a thi belte kaa neh ding ka si lo. Kaa neh si khan cun kei cu ka thi ko hnga tiah a ti an ti. A tin te cu aa chuah i a kut dang kha puan in an men dih i mah cucu limpi cu a tin te cun ah ciammam i aa cheu phut ko an ti. Nuhmei nu fanu cu an hun chuah ṭhan an ti. Ṭha tein an hmeh an tham i a nung ṭhan ko an ti. Hi mah tikah khah mah ca cu kan chimh hna, mah hihi kei thamtham cu rul taktak ka si ṭung lo. Ka duh ah rul in kaa langh, ka duh ah minung in aa langh khomi pei ka si cu, a nungmi pei ka si ve cu, nanmah minung bantuk kha ka si ko ti khan mah nih cun a chimh hna i a lauhtak hna an ti. Hi mah tikah ngunnu zong ca thin ka hung ngai ve, ah mah bantuk nan ka tuahter cu ti khan a ti hna an ti. Hi mah tikah mah khakha ngunnu a pa nih cun a theih tikah a thin hung ngai. Na cu rih lo, na za rih lo, zei hoi na dam ahcun nan va tuah tiah a ti i ah ka pa kanmah nih kan kawlmi kha si ve lo, amah nih a rak kan chuah hnawhmi cu ve si ko cu ti khan a ti an ti. Hi mah cucu rul cu melo langki ti an rak ti hlan ahcun asinain atu ah khan a min kha aa thleng ṭhan te lai. Hi voikhat cu Ngunnu le nau cu lo ah cun an kal i lo ah khan an vak i zil sairang pakhat an hmuh an ti. Zil sairang timi cu zilrang kha si ko. Mah cucu kha ka nau kan ei ṭi lai ti khan a ti. E ti an unau cun an ei ṭi. Mah hnu cun va kal ṭhan i pum khat khan hmuh ṭhan. Kha ka nau kan i tan lai ti ti kha a nau nih khan a siang lo. Mah tikah cun a u nih khan ka nau rak ka kauh ve kun a kauh khan a ti a kauh lengmang. Sinain a nau nih khan a siang ve ti lo hnu khan kan kauh kho ti lo ti khan ti khah ka nau mah ti na ti lengmang ahcun atu ka lung a rawk tuk fawn i chungchung hlum na kho kha senghter ko lai ti khan ti ti na duh le senghter ko ti khan a nau nih cun hei ti ti. Ahcun chungchung hlum ahcun a dir i chungchung hlum aw ka seng ka seng ka nau nih zil sarang te ka kauh duh lo ee ti khan a ti. Mah cun a kepha kha vun sengh tak ko an ti. Mah cun a nau nih cun kaa khat khi hme te kha hei kauh an ti. Ka kauh rih ti ah na ka hauh lengmang nangmah ti khan a ti. Chungchung lu maw ka seng ka seng ka nau nih zil sairang te a ka kauh duh lo ka seng ka seng ti khan a ti ṭhan. Mah tikah hun seng a khuk tiang a phan an ti. Tlawmpal ca hei kauh ṭhan a nau nih khan. Mah cu a ti ṭhan lengmang i a hngawng tiang si cang. Kha ka nau kei cu a ka sengh dih ko cang lai hi kan thih tak cang lai ti khan ti. A nau nih cun ka u kan pek ko lai dakaw ti khan ti hei kauh ṭhan. Cun atu cu kauh ṭhan duh hoi ti lo i chungchung lu maw ka seng ka seng ka nau nih zil sarang te ka kauh duh lo ka seng ti khan a ti ṭhan tikah chungchung lu nih cun a dulh dih law law ko an ti. Mah tikah a nau nu te cu ngaihchia tuk a ṭap chung lu cu a kheuh lengmang i a ṭap i ka ua a dihlak zong kaan pek ko le mah cu ka hngalh ṭung lo ti khan a ti an ti. Cun zeihmanh a ṭhahnem ti lo i a naunu te cu Ngaihchia ngai khan inn ah va tlung an ti. A nu le pa zong cu a chimh tik hna. A pa nih khan zei le zei nan nih unau nan tuah lengmang. Na u cu mah cun mah lo ko a ti. Aw lo ko ee tiah a ti. An va kal le chungchung hlum cu he te an caw an kal zong ah khin an hmu ti lo an ti phone in. A lo ko mah khakha vaca pawl an ra chuak an ti. Vaca timi cu varang phun kan si, a ke a sang pipi khi an si. Mirang nih crane in timi bantuk phun pawl khan si. Mah cucu nih cun Ngun nu cu an lak i Kawl ah an kalpi an ti. Mah tikah Ngun nu cu a va lo ko cang an hmu ti lo. Asinain a naute cu amah lawngte kha a u cu um ti lo lo ahcun a kal le vaca cu an runpi khin van an zuan ka hmuh hna an ti. A tangte khan a hun auh hna an ti. Ka cung i vaca zuan sang u Ngun nu nan hmu maw? Kei khum ka sawm ve u ti khan a ti an ti. A muh cu kan hmuh i Kawl ah caw-ek na ek phiak lio te an ti an zuang din te. Run khat an ra chuak ṭhan. Ka cung i va cazuan sang ka um in nan hmu maw kei khum ka sawm ve u a ti ṭhan hna. A muh cu kan hmuh i Kawl ah caw-ek na ek phiak lio te an ti an zuang dih hoi ko an ti. A hnu bik khan run khat pi khan ra ṭhan i ka cung i va cazuan sang ka u ngun nu nan hmu maw kei zong ka sawm ve u tiah a ti ṭhan i mah tikah mah khan a u ngun nu cu a rak i tel ve an ti. E ka dua le ka nau aw te si ko zaangfak tein zila ka koh duh lo ruang te dawkaw ma tiin kan i ṭhin ko cu au ve ko u si ti khan a ti an ti. A si ahcun vei kan va ṭum te hauh lai cu an ti an vung ṭum i niam deuhnak khan Ngun nu cu a nau cu ka nau keimah dok ka si ko cu a tin ti. E ka u nangmah na si atu cu zil cu um ti lo um sel a pum ning hmanh kaan pek ko lai ti khan a ti. Ka nau zeihmanh hau ti lo atu cu thla kan in pek ve lai kan sinah na zuang ve lai ti khan an ti. An thla cu an bongh i an vun thlak an ti. Aa bunh nih a zuang i tlawmpal cu zuang kho an ti. An vun thlak aa bunh lengmang i a zuang ve an ti u sin ahcun an i nuam tuk an unau te cun van khan an zuang i a u nih khan khah ka nau kannih cu vaca sinah ka um cangmi kan si vaca taktak kha simi kan si fawn ṭung lo cucaah cun mah hihi kan zuang lai kawl ah kan phan te lai mah tikah cun vei vaca i can taktak nak hi a um i vaca tin ti ma cu kan din lai ti khan a tin te mah tikah cun A naute nih cun ee ti khan an ti. Vaca ti cu vaca nih cun an pek hna i an din an ti. Hi bak kha vaca nih can le can lo hngalhnak an chawnh kha si an ti. Thingkung ah khan an chiahpiak hna i an hung kai in unau te khan an din an ti. Mah tikah cun khatlei khan ngun nu rung ṭum an ti ee ti. Ding rih an ti din ngun nu rung ṭum ti ee ti ṭheo lengmang. Mah cun ding rih an ti lengmang a donghnak ah ngun nu rung ṭum an ti kok ngang an ti aw hmaan cang an ti khan naute zong cun tuahter ve an ti. Ti khan an zuang i kha kan nih cu kan umnak hmun kip ah aa ṭhialmi kan si tikah khuaza ram kip ah culmi kan si. Man kan zuang hna lai khan nannih unau kha hmunkhat te khan zuang u na nau kha ṭha tein chim. Man kan zuang lai tilipi cung kan zuan tikah tili te tiah na nau nih khan ti seh. Kan zuang lai tili te zong kan hluat tilipi tiah ti seh. Culo cun kan ral an tam tuk i an in thah hna lai kan nih tu cun kan that kho hna lai lo nain ti khan an ti hna an ti e ti u nu le nau cu artlang te khan an zuang. Tili cu an hmu taktak i tilipi kha si ka u tili te tiah ti an ti. Zuang i tili te cu an hmuh ka u tilipi ti. An zuang ma si tili zong cu an tam hringhran fawn i a palh sual i tili te a si ko mi kha tilipi ti awk a si nain tili te tiah ti sual i mah tikah khan khuachia khan chuak i an unau khan an tlaih hna an thla an khiah hna an ti. Mah khan an unau cu an thla cu an thlongh hna i khuachia nih khan an lak hna. Kha an in lak cang hna nan nih bia nan i palh nanmah nih kan si lo ning khan an chim tiah an ti. An ti ah kan palh sualmi cu kan ngaithiam ko tiah kan in ngaithiam ko hna lai. Sihmanhsehlaw nannih cu vaca nan i cang ti lai lo, va nan si kho ti lo, mi kan in thlen hna lai tiah an ti hna i mi ah cun an thlen ṭhan hna an ti. Kha kan sin um man an duh ko nan kal lai an ti hna. Ah si lo, kan nu le kan pa sin kal te kan duh ko tiah an ti an ti. Mah cucun khuachia nih cun an zuanpi hna i a hlan i an lo te khan an chiah hna an ti. Mah khan an va tlung ṭhan i inn ah cun an nu le an pa nih an hmuh hna an khuaruahhar tuk an ti. Ah ka fate le khua deuh ma cun an va lo in ti hna i mah cucun a u nih khan chim hna hlah ti a naute nih khan a um kho lo a chimh hna ti ti cun pei ka u nih a ka lak i atu hi khuachia nih cun bak an kan chiah ṭhan cu ti khan an ti an ti. A pa nih khan aw nan nih unau cu mah ṭheo ruk nan si lengmang cu zeidah nan chuahpi lengmang kha tu cu lo ah ṭha tein bawm cang u ti khan a ti hna an ti. E ti ma cun lo cun bak ah ke vui khat cu a hlan i mah kha Melo Langki timi a min aa thlengmi khuachia tlangval pa kha ra chuak ṭhan an ti. Hau hruang khan a ra i rulpi kha si ko. Sinain an pawng phanh tik khan tlangval dawh te khan aa cang. Hi mah tikah a min kha khuangthal lit khuangthal lat ka si ti khan a chimh hna an ti. Aw, na min kan hngalh ṭung lo ma cu na si ti khan ngun nu nih khan a ti. Mah tikah cun a hlan ah khan ngun nu a zat deuh hlan ah an rak i duh cangmi kha si. An i duh ngai an ti. Mah cucu zanlei fate hi a auh tawn i zan an pat cun ngaknu tlangval cun an i leng tawn an i nuam ngai tawn an ti. Hi a naute hi lo can ka ka zanlei sang ni aa mer khin cun kha ka nau khuang thlalit khuang thlalet au cang te khan an ti tlai tlan cu te khan a kai i khuang thlalit khuang thlalat ku ngun nu nih ra seh na ti na ti te khan a ti. Khuang thlalit cu a ra tawn an ti. Hau hruang pi cun a ra i rulpi cu a si ko nain lo vun phanh le cangka khan ngak tlangval dawh te cun aa cang i khan ngun nu sin ah a ra lut tawn an ti. Ti khan an i nuam tawn i rit zong kha donh kha an hngal sasai ti lo. An lo kha zu le va nih an ei, zawng zong nih an ei, vom zong nih an ei. Mah tikah an pa nih hin lo a ra veh tikah rawl an him lo caah zeitin an tuah? Mah hi rawl ṭha tein an him ṭung lo, rit nan donh lo hi ta ti khan a sik hna. Ngun nu nih cun zeihmanh ka chim lo nain a naute ṭheo cu anih kha hung puam ve cang i ngaknu dengmang te kha si. Mah ticun pei tlangval dawh tein a kan len cu ti kha pa cu chim ai. A pa nih khan aw mah ṭheo pi ka ti lengmang cun nan unau cu a herh lomi nan chuahpi lengmang i a ti ma khan inn ah tlung u keimah nih rit cu ka donh lai ti khan ti hna. Inn ah cun a tlung an tlung i khan unau cun an pa cu zan khat cu riak a thaizing khan kha inn ah cun a va tlung ve an pa cu a naute khan kha kanmah pa fa nih rit cu kan ma nun lai na u tu cu kan inn ah na nu hi rian rak bawm ko seh ti khan a ti an ti. Ma khan ngun nu tu cu an kalter ti lo. Hi mah tikhan a pa nih zeidah tuah kan ti sin vainam kha a tat a tat a tat i har tein khuangthla in khuangthla la ti ka thah lai ti khan aa ruahmi kha si. Mah tikhan ngun nu ihnak zawn khan a ihter i zanlei khan kha au cang na tlangval pa si ti khan ti. Ve ka au ngam le lo ka pa ti khan ti au na au lo tu nangmah tan thum kan chuah lai ti a ṭih tikah khan tlaitlan cung te cun kai khuangthla lit khuangthla lat ka u ngun nu nih ra seh na ti na ti ti khan auh ṭhan an ti. Khuangthla lit khuangthla lat cu rulpi cun a ra tlangval dawh te cun a rung lut i ani ma kha ngun nu si rua ti a ruah i a vun zuan hnawh i ka tuai lai ti ah khin tan thum ah vainam cu a pa nih cun tan ko an ti. A nau nu te cu a tha zong thiap bia ṭap ai an ti. Khan a pa nih khan ai hlah nang zong kaan theh sual lai ti. Ma khan a ruak cu a hlawm i mah kha a pheh leh cang ah khan cun tlangval kha si ti loin rul khan a lang cang. A lu kha lak i lo lu le chiah, a lai kha lo lai chiah i a tawlei kha lo taw cun a chiah an ti. Cun kha na u na chimh si cun na chim ni na thih ni si tiah a ti an ti. E ka pa ka chim remrem lai lo ti khan an ti. Cun pa cu thaizing cu a nau cun an tlung. Kha nan unau rit cu ṭha tein va dawn u va kal u ti khan an ti hna i an kal. Ngun nu nih khan a ruak kha hngal lo. Makhan an kal i a nau cu zanlei sang khan kha ka nau khuangthlalit khuangthlalat au ti khan a ti. E ti a phuang ngam ti lo i tlaitlan cung te cun kai i khuangthlalit khuangthlalat ku ngun nu nih ra seh na ti na ti ci na ti ṭhan an ti. Chuak ti lo. Auh lengmang chuak ti lo i ngun nu cu lunghring cang ma hi pakhat khat si lai ti. Tlaitlan cung tu amah kha kai khuangthlalit khuangthlalat au ral ko na maw na ton e na ton e ti khan a ti. Mah tikah cun khuangthlalit khuangthlalat nih khan aw in a rak chawnh hna i ho ral hmanh ka tong lo ee, nan pa milian pa ral ka tong, ka tong ti khan a ti. Mah ti khan ngun nu cu a ngaihchia ṭap. Kha ka pa nih a thah ko ta khuangthlalit khuangthlalat hi tiah nau cu hal tikah ah si ko ko chim hlah ka ti. Mah kha na chim si ka pa nih keimah ka thah ve lai ti khan a ti in ti. Mah cun kha ko nan chiah ti khan ti. A lu lei kha lo lu ah kan chiah, a lai kha lo lai kan chiah, a tawlei kha lo taw kan chiah. rul ning te khan a si ko ko u ti khan ti a si lai ta cucan ah a pheh cang hnu cun a si ko lai ti khan ti ka ra va zoh tu a si ti an ti ni kha tla deuh dih rih lo an va zoh tikah cun a rak um ti fawn lo mah tikah cun aw a kan chawnhmi hi atu hi thlarau in a kan chawnhmi kha si cang mah ca cun mah ti umnak a si ko ti khan a ti ngun nu cu a ngaihchia tuk an ti kha tlung i si kan ah rit zong cu kan dawn ti lai lo mah ti sin ka ka lung ṭha ti lo keimah le keimah ka nawng ko lai ti khan ti a naute an hlep lo man ti ka u aw man ti khua ruak si lo mah bantuk tham cu anih cu a thi taktak lomi cu nan i hmu ṭhan te ko lai ti khan a nau nih cun a hlem te aw khoika cun na kan i hmu ti lai thlarau lawng an pek chawnh ko kha ti a a ruak te kan zo um ti lo kha ti khan a nau nih cun hei ti a u nih cun a si cu si ve ti ti zei si mun tlung ko si tiah ti an tlung ne mah tikah khan thingphor khat ve khan i phor inn ah cun an phan an te an uico tumpi kha thing ngalhnak ah zawn a rak bok ve fawn an te a nau nih a chak ah khan ngalh ngun nu nih cun a ngalh nak i ui cu a ṭhawl len i a tho duh lo an te a vun ngalh chih an te ui cu wow te ai ke kha thliar i len te a pa cu a chuak a thin hung i nangmah ṭheu na ka chimh na ngaih lo zeidah ui cu maw cu ṭha te ṭhawl lo cun na ngalh chih a thi lai lo ma ti khan ti zei he thi lai a lek ko hen cu ti khan ti a pa nih khan zeihmanh chim na ngai lo na sining vialte khan hngalh dih cang mah ca cun ka fanu ti awk zong na tlak hrimhrim lo kan inn na chuak lai na duh ahcun mah na va sin ah va kal ti khan a ti te ngun nu nih khoika ka va cu um lai na thah cang hin cu ka pa ti khan a ti a si zong ah kal ko ti khan a ṭhawl le e te ngun nu cu a kal an ti a kal lengmang i mah lo khan a va phan i khuangthlang lit khuangthlang lat cu ṭah hla lawh pah khan a va biakchawnh an ti. I mah tikah tili ah khan ka zuang ko lai, mah khan ke lo ke mah ka nawn a ṭha deuh lai ti khan a ti. Khuangthlang lit khuangthlang lat aw zong cu a thei ti lo. A ṭap lengmang a si nain tili chung khan mah aw cu hung thang an ti. Mah tikah cun nangmah maw na si ee, na si lo dah maw ee ti khan a ti. Ka si ko ee, ka si ko ee. Ka nawng lai te maw ruat lei ci law, rung rung zuang law, rung zuang law, keimah he thih hlan khua kan sa ṭi hawl lai ee tiah hun ti an ti. E tiah a vung zuang i tilipi chung ah cun inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha tuk a rak sin te. Mah tikah cun maka chung ah khan vei cu khuangthla lit khuangthla lat cu a rak um ko. I lunglawm tein maka khan khua cu an sa an ti. I mah tikah ngun nu cu um ti lo i a naute lawng kha a si ve cang. A pa nih cun lo ah cun a kalter hna i a ṭale tu kha kha nan nan va kal ko cang u, nan u le ka ṭhawl i um ti lo, khoika dik ah va lo cang ti khan a ti. A naute nih khan keimah le keimah kaa hlo lai tiah ti ko cu ta ti khan ti. Ah si zong si ko lai anih lungput le zia kha cu tiah an pa nih cun hei ti. A nu nih khan aw ma cu cu ruang i fanu le va lo lu le pan va hlawh zong cu ti khan an nu kha ngaihchia i a ṭap thluahmah an ti. An pa nih khan ṭap hlah ṭap hlah chimh ngai lomi si ti kan tuah hna ti khan an ti. Cun a ṭa let nih khan khah an nau nu te zong rak um ko nang zong ve lo le cun kal len ti hlah kan mah kan kal ko lai ti khan an ti an ti lo ahcun an unau khan a ṭa le cun kal. I mah tikah ve a ṭa a hniang deuh te kha balo a thlo i mah cucu tili kam ahcun balo an tuahnak cu si vawlei ṭhatnak ah ti ka si. Balo cu thlo leitlang cu vun phawh ba cu phuk pah hna. Hi mah ahcun leitlang pakhat pi kha bung tiah tili cu vung tla an ti. Mah tikah cun tili chung khan hodah maw na si ee ka fa lu khawh na phuai lai hi kan thil na hrawh dih tiah khan hun ti an ti. Mah tikah cun a vun ngaih tikah ah ziah ka u ngun nu aw te lawh ṭung ti. Hodah maw na si ee ka u ngun nu aw te na lawh ṭung ee ti khan a ti an ti. Na u ngun nu ka si ko ee ka ṭa te maw na si ti khan ti aw na ṭa hniang kha ka si ee ti. Na thi lo maw ka u ti thi hlah ee mah ka han pei khua kan sak ko cu ti. Mah cucun nan sin a rat khawh si hnga maw ti si ko. Leitlang te kha lak law run paih law bung ka tinak kaa zawn si lon bir ka tinak kaa zawn te khan na rung zuang lai zeihmanh ṭih hlah rung zuang ko na thi lai lo ti khan a ti an ti. E ti leitlang cu a phawh i amah phukpi cu sei ah khan a tun tak i a vun paih i bung ti pakhat cu ti pakhat vun thlak bir ti maka zawn te cun ṭih lo tein a mit aa chinh i a tung run khin a vung zuang mah tikah cun a u ngun nu te inn ka hram te cun a vung phan ko an ti. Ah ka ṭa kan ngai tuk te khan a ti. Ra lut ra lut te khan te inn chung ah cun a luhter an ti. Kha ka ṭa si ahcun mah hin na rak kan tlawn cu kaa lawm tuk. Man va kir rih ko. Pa zong cu va phor law inn ah khan va chia law vei inn ah khan va kal law na can lo puan kha rak i put te ra law ma cun bia tampi kan chimh lai. Cun kan in bawmh lai i rumnak kan in pek lai ti kan a u nih cu a ti in ti. E ti a lawm tuk i khan hung chuak ṭhan i a thil cu sur sur ni tlang khan a pho i aa hruk ṭhan i ba cu sei cun a phor i inn ah cun a tlung an ti. I a upa lawnglawng kha lo ah cun an i rung riak. Inn ah cu phan i ba cu phorh hna nu le pa cu eh kan ba zong ngeih ngai ko hi ta tiah an ti. A can lo puan cu thli tein a lak i khah ka u amah lawng te si kei cu kaa let lai hih ti khan ti. Na let manh lai hlah in ti a let manh ko eh ti khan a ti in ti. Makhan can lo puan te cu a zak cun aa ce i a u sin ah cun a va kal. I can lo puan te kha balo ah cun a chiah tak. Kho ko u, nangmah lawng rak riak ko kei inn ah ka va tlung ta lai. Ka nu le ka pa sinah biaherh chim ka duh hna ti khan ti. Va tlung ko hen ka nau ziah a muih cang cu ta ti a poi lo ti khan aa ti tar ziar an ti. Mah khan a va kal ṭhan i leitlang te cu a vun thlak i bar ta tinak ka te khan can lo puan te cu a zak khan aa ce a vung kal. I mah tik khan inn ka hram ah a vung phan i can lo puan te a zak i aa ceh hnu khan cun a cin ti lo pakhat hmanh a cin mi zong um lo. Inn chung ah a vung lut i a u nih cun kha ka ṭa bia kan chim lai. Mah hi kei ka innchungpa le cun atu in nan tu le tete zong an um cang i mah nan tu le tete hi na zoh hna lai rul khan na hmuh hna lai mah tikah khan na thla maw lau lai ci aw kan tu le kan fale hi tluk in man nan chuah thiam nan lom nan i dawh te na ti hna lai cun lo puan te na vun khuh cangka nain mi an i cang dih ko lai ti khan a ti cun kan pa zong a ra te lai i a hlan bantuk ka si ko hau hruang khin a ra hrawl le a rat tikah na hei hmuh lai rulpi kan na hmuh tikah aw mah tluk in maw kan tu kan fa kan in hngalh lo na rak chuah thiam te na ti lai mah khan mi a cang ko lai ti khan a ti te kan e a ti ma khan inn chung ah cun lut i ma khan kha ra tuah ka ṭah kan na tu le tete cun um hih ti khan a ti a tu le tete cu pahnih te khan si cang an ti a vun zoh hna i rul tleu tete cu si ko mah tikah khan aze atu le ka fale mah tluk in mah nan chual thiam le nan lawmh cu ngai nan i dawh cu tiah a vun ti hna i cun lu puan cu vun khuh ciammam hna i ngakchia dawh tete khan an i cang an ti khan an hung tho i an pu cu a ban te khan an tlaih i an i awk an ti mah lio cun an papi cu a ra i rul mit tleu ti khin a ra thluahmah ko an ti a hei hmuh taktak i ah mah hi maw kan farva kan rak hngalh lo hi tluk a chuak thiam mi te vun ti le cangka khan tlangval dawh ngai taktak khin ra ko an ti mer zimziam te khin ra dawh tuk i aw kan pu na kan tlawng maw zei bia hen kan nih te hna hi zei rel awk kan si lo ti ka ruat nan mah tluk cin maw nang nih na kan sunhsak tiah a ti in ti ah zei si lo hin nei nangmah tluk kan si ṭung lo mui le sam zongah zeizong kan in tluk ṭung lo ka tu le te zong ka hmuh hna kaa lawm tuk te khan a ti in ti ah kan pu zeihmanh man zong kan in man kho rih hna lo atu tu si mah tihin na kan tlawnnak hin ngaih ngam na duh tiang ko law thil zong kan in funh lai i mah cun hung tlung ko rih law nan i ceih lai ah man zong cutin nan ti tikah ra ṭhan te ko u ti khan a ti va khan an minung cu an vun auh ciammam i an rak tam ngai ve ti an hung chuak i cawpi thau taktak an va hruai va khan an tha i kan pu kan tha ti kha si an dangh hna ti rawl cu i mah tikah rawl cu an pu zong cu ei ve lunglawm ngai khan um i minung sin khuasaknak hmet khan a va nuam deuh khin a lungthin an um an ti i mah tikah Kha puai dih cun va cin cio dih ko i vei nih ngun nu nih cun kha ka ṭah mah na einak saruh vialte hi khawm dih hna ti khan a ti. A khawm tikah a va tam hringhran ve ko i mah vialte hi tuk te ah kan in khumpiak lai a tlum dih ko lai. Na khuaruahhar hlah. Na hung i tlunpi lai i zeihmanh mei hi va tawng rih hlah mah ti khan va tlunpi ko law kiam va sa hna law mah cu kiam cu ngan tin va sa ko mah ka cun mah chin te na va hun lai ti khan a ti ti e ti khan a chan lo puan te cu aa bil aa bil ṭhan i mah khan tuk te cu an pek i mah ka chung nan um dih ti khan a ti e ka u ka lawm tuk kha kung kal kot lai kan in tlawng ṭhan te hna lai tiah an pa cun tin e kan pu kan i lawm tuk atu le tete zong nih cun an hei thlah an te Inn ka va chuah cang ahcun tili kha si ko. Hung chuak ke asinain midang bantuk ka si lo, a cin ti lo. Cun cun lo puan zong cin lo. Ṭha tein va ti khan cun lo puan cu a zak cun aa ceh i tuk te cun Mah cuti a va tlun tikah hin zing ka sik te kha va si cang. I inn ah khan tuan te a phan. Mah tikah a nu le pa nih khan ziang a fa ma cu zinglei tlun cun na tlun an ti ah ka u amah lawng um ko dawkaw zanlei hi ka va kal ṭhan te ko lai sinain nihin cu kiam ka sa lai te ka ti i mah cu si ko ti khan a ti an ti. A nu le pa nih zei kiam na sak lai ka fa kan saṭil zong khawmh awk tlak an um ṭung lo ti khan ti ah vei ramh lak zong kan va kawl hna lai ka u he ti khan a ti. An nih hi sia zuam mi cu an si ve sia tlawmpal te ngei mi kan si. Kiam cu a sak ciammam ngan taktak khan a sak i a lim i zanlei sang ah khin mah tuk te a fawnmi cu a vun hun ciammam i sia ṭha ṭha kawng ṭha ṭha siapi ṭha ṭha mah cun khat uk ko te. Mah tikah a pa zong cu a ra chuak ve ziah ka fa mei khon na lak na ti a ka pa mah hihi kan chimh te hna lai hnu ah vei ah ka u nu kha ka va tlawng dawkaw ma cun ka pu si cu ti a pa nih aw zeitin dah a si tak a ti aw hnu ah kan chimh te hna lai ka u maw chim rih lai cu ti khan a ti an ti. Mah kan ah a thli ten vei cu a can lo puan cu a fim ṭhan i bukpau ah khan a u sin ah cun lo le cakal an ti. Kha mai hi ka pa vei thlah caan cu tin ka thlah te ko na le ma tin um rih ko hna seh ti khan a ti an ti. A u sin ah cun va kal le a u he cun ba can va phu ṭhan i ba can run phor i inn can phan an ti. Mah ti khan a upa nih cun ah ziah siama zong lama zat khuazi te ma hi zei kuat ah kan lak tiah pa caan an ti. A na nau sia an si ko ni a ti an ti. Zia ka nau nih cu sia cu khuat ah lak i kan sia cu an tlawm te lo mei ti kan ti. Aw kan sia cu kan kan na lo mi na nau sia an si i kan i ceih hna lai cu na nau nih hin a kan chimh lai ti kan a ti an ti. Cun a naute cun an va ṭhu hna i zanriah ei khawh khin a pa nih cun kha ka fa kan chim tu hngat na na u ngun nu le nan kong nan kau cu ti khan a ti. Che mi ma te khan a upa kha lawm tuk an ti a ṭha tuk ke ka va tlawng ve hna lai u ngun nu te sin ah cun zeitin dah ka nau cu a kal ning si lai ti khan ti a ka um ma kha tilipi khan an um ma ka khan in an lo se i palo kha va cheihter law leitlang na vun thlak le ma ting ka u ngun nu nih an chawnh ko lai amah nih khan an chimh te lai ti khan a ti te i ti an tuhmui cu a put ve balo cu va chehter ve an phuk cia dih nak ka pi cu si ko leitlang pi cu bung ta vun thlak an te khan ngun nu nih ho na na si ma cu cu ka cun ka fale lu zong na khuai dih lai lo ma ti khan ti te oh ku ngun nu na si ti khan ti oh ka ṭang ma na si ti oh na ṭang upa deuh te ka pe ka si cu ti a min cu an chim e ka ṭa rung na rung kan tlawng lai lo ma leitlang te kha run paih law bir a tinak ka te khan na rung lai a ti an ti masen e ti cu hei ti a dap hlap tuk nak khan leitlang ca vun paih i bung a tinak ah khan a zuang colh an ti a vung zuan colh tikah vok rawl kuang chung khan a vung tla an ti mah tikah ngun nu nih cun aw ka ṭa zi he mah kha cun na tlak i tiah vok rawl thu lak cun a vun thawh i a kholh a kholh a kholh i kha ka ṭa inn ah va tlung law a thli tein na cawngnak puan kha vaa lak law ma kan ra ṭhan na bia tampi kan chimh lai ti ti e ti a hung chuak a thil cu sur ve pho i nitlang a ro lakin mah kha khan inn ah cun a va tlung ve te pa cu phorh awk zong ti lo mah khan a thli tein bukbau ah cun a cawngnak puan cu a lak i a le colh ko te a va le mah ka cu va phan ṭhan mah cucun a mah kha vok rawl thulak ah ka tlak kha keimah kaa dap hlap tuk a ti. Leitlang te lak ah vun pei bir tinak ka te khan a vung zuang i inn ka hram te cu phan ven te U Ngun Nu nih khan a rak don calo kha ka ṭa siacun bia kan chim lai. Na tu le tete hi na puh tik na rul in na puh hna lai. Mah ti khan lau hlah. Na cawnglok pun khan na khuh hna lai. Ve minung an cang ko lai. Cun kan pa zong a ra lai. Rul in na hmuh lai. Lau hlah. Aw kan tu mah cu mah a chuak thiam ngaimi kan in hngalh lo tiah na ti lai minung khan aa cang ko lai ti ti e e e ti khan hei ti ko ani cu mi dap hlap kha si. Mah tikah cun inn chung ah luhpi i a khaan ah cun kha na tu le cu va zoh hna te va zoh tik hna puan cu vun kau cia rul lawng te cun si ai rul te a lau an te ngun nu nih cun si he ka ṭam te cun te ngun nu cu a hmai chia cang te na puan cu va khuh hna te puan cu vun khuh hna i ngakchia lom tete cun an cang an te an chuak ai ka pu ka pu te an ti te ai se mah tluk le lawh cu ka hngalh lo tiah ti a cawi hna ṭamh hna te mah tikah ruah lo pi an pa cu a ra chuak ve cang i a hei zoh i ngun nu cu ei ko rul pi ra rul pi ra ti hoi te Mah tik Ngun Nu nih siseh ka ṭa ma ti cun tiah khan a ti. A lung a cang peng aw kan tu atu hun rat ti cun a hun ti ma cun minung a si a cang i a mithmai kha ṭha tuk ti lo an ti. Aw kan pu na kan tlawng ma tiah mithmai kha a remh chom hei ti in ti. Aw kan tlawng ko hna ee ka nau zong kha an tlawng cang hna i ma cu kei zong tlawn kha ka duh ve ka ra ko ti ka ti. Ah kan i lawm tuk kan pu zei bia hen ngaihngam tein um ko ka hin sa zong kan in thah lai kan phunglam ning tein ti kan ti. Mah cu an vun sawm ṭhan hna i cawpi thau ngai cu an thah ve te. An thah piak ve ma khan an i nuam ṭhan hna i zu zawn ding hna an lam hna. Cun a thaizing zing ah cun chungṭuan tla pu vialte cun ṭin dih ko cang an te ma khan a ruh te cu ngun nu nih cun khawm ṭhan ka ka ṭah. Mah hi kan nih kan in funhmi a si. Mah hi te hi kan in sersiamnak hna a si. Na hung tlung lai i kiam nganpi in va sa law mah na va hun te lai ti khan a ti te. Mah ti khan upa cu ee kaa lawm tuk ka u zei kan ti hnga nan ka dawtnak cu ka philh lai lo ti khan ti. An hun thlaitu le te nih cun a tlung ve an ti. Hi mah kha a naupa sining zong hi hngalh cangmi kha va si ko nain Anih cu mi hlap deuh si ca khan kha kau hlan timi kha zeidah a lawh hnga tiah a thi tein mah tuk te cu a awng te kha a peh mei a bih lengmang an ti zeihmanh hmu lo. Mah khan a ṭhu i lampi ah khan a vun kau ciammam an ti sia cu an chuak hlutmat ko an ti. A lau ma khan tuk te zong cu hlonh dih. A va tli ṭhan a va char i a chin te cu a phih tikah khan Zeimaw te kha va tangmi kha va um lai cu. An len i cang a dang cu a dawi len hna ti kho ti hna lo i mah cu a upa nih a thlah sualmi hna sia cu fung khi an si tiah kan Lai zumh ning cu si ve. I a tlung ko i a zei kum si hmanh ah a chung a tangmi an um rih hnga lo maw cu tiah a ti i kiam cu a va sa ve ngan ngai cun A hun a si nain kikawng pakhat te lawng kha rak tang cang te. Mah cu kikawng te cu hmenh zong cu a ki pakhat khi a ṭeu an ti cucu a chin a hunnak khan hei ṭeuh sualmi khi a si rua. E zeiti awk ṭha ti a nau nih cun ziah ka u zeitin dah si kun ti khan ti tik ai ka nau keimah vei lungrit ngeih lo ka si ko ka u nih ṭha te kha chim ve ko na kong zong cu ka hngalh ko nain Macu zeidah lawh hnga ti ka kau sul an chuak ne lo ding ko rap lakah a ti. A pa nih aw cu zeitin na hngalh ve lomi cu poi hlah hi na nau zong nih an ṭhen ve te ko lai ti kan ti. Aw si ko eh ti kan an ti. An nih cun unau te aa daw ngaimi khan si cun khua an va sa i a nau zong nih cun a ka u na duh zan tlak ko hin tampi ko an ti. An sia ṭhing zong cu an va kanh hna i sia tam taktak ngeimi an si an unau cun mirum an i chuah ko an ti mah ruang te cun mikip zong nih khan an upat hna an hmaizah hna. Hi mah tikah an nu kha a zaw ai. A zaw i mah a zawt tikah cun ro kha vui ve kha ka fale kei cu ka thi cang lai. Nan pa lawng a tang lai, nan pa nan run dot cikcek lai. Cun keimah hi ṭha tein ka ruak nan ka fim lai i ka ruak zong ṭha tein nan run ka hngah lai kan lai phung ning tein ti ah ka nu na ngaihchia hlah. Zuat le khalh ma vialte pei kan ngeih ko cu. Hawi nih pakhat an thah ahcun kan nih cu pahra pei kan thah lai tiah an ti. Mah cu an nu cu a thi ve. Ṭha tein a thlan zong cu an ser, a ruak an hngah, an bia bang cun hawi hlei khan ruak hngah zong cu an thah i tlang kha an zamh hna. Cun a lung zong an donh i ṭha tein kan Laiphung khan an tuah. An nu zong cu hmaihngal ngai tein mithi khua ah a vung kal an ti. Kan Lai mithi khua hi thih hnu i va umnak kha si. Nun lio i khuasak a ṭhami le mithmai ngeimi mithi khua zong mah ti ning te cun vung si ti kha kan Lai zumh ning si. Mah ti ning te cun an nu zong cu a vung si ko ti kha si. Zeicahtiah mithi khua vung kal tikah hin sanu nih a rak ton hmasa i khan thang khan an ton i kha nang cu mithmai he fawn na rat hi nangmah sin in i pekchanhmi na zuat na khalh vialte hmai in kal le vun kan hna tiah an ti. Mah ti khan an nu nih cun hmaihngal ngai in hla thaw ormar i a zuat a khalh vialte cun mithi khua an lut ti khi a si. Hi mah ti khan an pa lawng kha a ummi pahmei cun a cang i a mah tin cun lungthu tampi tlaih piaktu um lo cun si kho lo tiah an ti. Nupi cu an ṭhit piak ṭhan i nu cu an ngei ṭhan ko an ti. Khati khan khua cu an sa hna i annih unau zong cu nupi fate khan an rung um ve cang. I mah tikah An papi nih khan kha ka fale kei zong hi mah hihi ka bei ka kum a hung upa chin lengmang cang i vawlei he kaa naih chin lengmang cang. Cucaah cun zawt sual fah sual hung um ahcun kei cu a thi ding kha ka si ko cang. Ro kan vuih tak hna lai ti khan a ti i te unau cun ro vui hna khah nan u ngun nu hi a sining si nan hngalh ko cu ta. Anih cu minung zong a si, minung lo zong a si. Mah ca cun zeikhum a si hmanh ah tu le fa he zei ummi kan si ve cang caah nan va tlawng hna lai phung bantuk tein phunthawh nan vung hauh hna lai arsa zong that hna seh. Tein an khal an zen an khan an vung kal an ti. An unau cu an vung kal le tili cu an vung zuang ṭhan i ṭha tein an rak don hna hlan bantuk te khan i a nau zong nih u kha i ralring law ka u nang hi naa dap hlap deuh te ah ka nau ka hngalh tuk cang ti khan a ti ve. I mah tikah an rak don hna an tu le zong cu an rak ngan ve cang an rak puam cang i nu le pa te khan si an cu veng cang ti bantuk khan si an i dawh ning ni dawh ning khuaruahhar khan sin te i an rak don tik hna rul in an hmu ti hna lo. Mah tikah an khuaruahhar ngai i ngun nu zong cu zeitin dah si ti an ti tikah atu hi cu nan rung kan ve i hngalh tein man zong hauh ding in nan rat ca le arsa zong hal ding in nan rat ca hin minung phung te nan ta minung pei kan si ve cu ti khan an ti. Ah zei ci lo ka u ti khan an ti. Mah tikah an sawm ve hna an khuami hna vialte zong an hung chuak ve kha kan pu le kan tlawng man kan manh hna lai ti khan an ti. Arsa zong cu an thah an ti khan cun phunthawh ca zong ah cun kha zeidah kan pu le kannih hi kan phung kan lam aa dang nannih zong nan phung nan lam aa dang men lai tiah an tupa nih zei ti hna an ti. Ah a si ko, kan ṭang zei kan ti hnga dah phundang in ruat hlah law minung phung in kan in hau lai lo nanmah phung tein kan in hauh hna lai hi na ngeihmi tampi lakah kan pa nih ro a vui a vui takmi te a si ko i na vapi te le na thiarrit kuang hlasak thiam te hi phun thawh cu kan pe ko tiah an ti an ti. Cu tikah an ṭang zong nih cun ah kaa lawm tuk. Mah thamtham cu zeidah pek khawh lonak um kaan pek tuk hna lai. Sihmanhsehlaw mah hi nan i ngaih tikah ral tampi nan rung ngei lai. Mah cucu ral i khamhnak cu nanmah nih nan ti khawh lo tikah kanmah zong hi nan rung kan hlam hau te ko lai tiah khan a ti hna an ti. E si ko ee, kan pa ropi a si caah khan si, zei a lawh zong cu kan hngal ve lo dawkaw kanmah nih cun ti khan an ti. Kan arsa can tha i lai le ṭhitumnak cu sunglawi ngai te khan an tuah. An ṭale zong nih cun an vun thahpiak ve hna kha ti khan nuam ngai in nithum chung cu an um hna an ti. Hi mah ca cun phun thawh arsa ti te hna zong hi a taktak ahcun Laimi nih khuachia sinin khuavang sinin phung le lam kan i lakmi a si ti hi al awk ṭha lomi thil pakhat a si ve. I cuticun man zong ahcun an pek hna i khah thirrit kuang te vapi ti an vun auh hna an ra chuak ko an ti. Hi mah tikah thirrit kuang te zong cu an vun tum i awdawh ngai te khin a aw khi chuak an ti. Hi mah cucu kha kan in pek hna. Mah hi vapi te hi minung a si ve ko holh a thiammi kha si ko. Amah nih an zuanpi hna lai i mah cucu nannih nan hung kal kha si lai an ti. E khah dam tein hung kal kun u an ti hna i vapi nih cun a phorh hna thirrit kuang ten cun inn ah cun tlunpi hna an ti. I mah tikah inn cu an va phan i inn an va phanh tikah hin Vapi nih cun zei a chimh hna kan ti cun, "Ah, a si kun ahcun nannih hi milian mingan ah nan tla i mi nih an in zohcho cang hna lai. Mah caah cun nan duhnak khoika khoika ti le ram tlawn nan duhmi ma cun chim u," ti khan a ti hna an ti. Mah tikah a upa nih khan, "Ah, atu hi vei kannih unau hi kan phanh bal lonak kan ti si ahcun lamzariat tonnak hi si, lamzariat tonnak khan na kan kalpi khawh ahcun kan i lawm ko hnga ta ti khan a ti in ti upa nih khan. Mah tikah vapi nih khan Asia phanhpi kho ko sihmanhsehlaw lamzariat tonnak hi ahohmanh a phan khomi an um lo. Keimah zong nih hin kaan phanhpi khawh hna lai tiah ka ti khawhmi cu a si nain nanmah nih biachim nan i palh, holhrel nan i palh sual ahcun harnak kan tong kho men ti khan a ti hna an ti. Ka zei kum si hmanh ah kal awk a si ko i atu cu kei hi upa deuh ka si inn ah ka rung um rih lai ka naule le fale le hin kal u law ṭha hnga nu an nupa farual hin kalpi hna law ti khan a ti te. A nau nih khan zia ko nangmah kal hmasa ko hin ti a si hlah ka nau ngakchia deuh nih hin pei man tuk cu tuah hmasa awk si cu kan lai kal ning te hin ta ti kan ti e ti. Mah tikah cun thirrit kuang te cu an tum i hla te cu a sa i ngaih kha nuam tuk an ti. Vapi te nih cun kha kal kun hna sih an ti. Riahcaw vai hlam zong cun an tuah dih mah kha khan vapi nih cun a phorh hna an ti. An zuan a zuanpi hna i lamzariat tonnak ah rak hlat tukmi kha si. Hi mah caah cun rilipi cung a laifang ah hin thingkung bungkung nganpi um an ti mah ka cun vapi nih cun kha mah hika hi kan riah chungnak a si lai an kan riak lai mah kan riah tikah hin ka chim cang bang khan aw le aan tampi a chuak lai chawn rimrim na lo nan chawnh hna sin kan i chuah sual lai faw hi ti khan a ti hna e an ti an nupa farual cun mah kha bung cungah cun vapi cu a thla kha samh i umnak ṭha ihzaunak ṭha ngai khin aa cang ko an ti. Mah ti an ih lio ahcun zan chung si ciammam i khuachia cu an awn an ti hlumtu pawl cu. I a pe te kha awn i kun in kun rak ra marang kun in kun rak ra tiah ti an ti. A ngan deuh nih khan kun kun in kun rak ra marang kun in kun rak ra an ti an ti. A ngan bik pi nih khan kun in kun in kun ṭhawk ṭhawk marang kun in kun ṭhawk ṭhawk cun awn lengmang ko an ti. Mah cucu ṭih awk zong khan cuang a ṭih zong an ṭih pah hna an fale hna nih cun nu le pa nih khan khah dai tein um khan ti hna. Mah ti khan an awn cuahmah bu ahcun an fale zong cu an hun i hngelh an ti an i hngelh i mah khakha unau te nu nu va ve kan si cu mu. I an naunu te kha aa hngelh tuan deuh i a hmaw sual an ti mah kha kun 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 rak rak marang kun rak rak ti kha a chim sual ai an ti. Mah ti khuachia nih an theih i aw hodah an si an ti an hmuh tik hna khan aw vapi le thirrit kuang te zeitik kan ah kannih nih mah bantuk kan kan i hmuh ve te lai tiah kan timi kan zawn an phan khah kanmah ta si khawhnak kan i zuam lai tiah an i ceih an ti. Mah tikah vapi nih khan kha na khua ka ti cu chawnh an hau cang. Nan chawnh hna lai dei tiang nan tei hna si kan luat. Dei tiang nan tei hna lo si cun khak ṭha lai lo hih ti an ti. Mah tikah cun kun kun rak rak cu he an i chawn lengmang. Mah khan an fanu te a hniang te cu a ba haham chuak a u te kha nang hun ti an ti ti haham chuak ve aa hngelh an nu nih khan ti a thi bu khan a mitku nih a tei tuk ve aa hngelh an pa nih khan ti ve a mitku nih tei aa hngelh mah tikah vapi lawng cu tang vapi nih khan chawnh lengmang hna i khuachia cu an tam chin lengmang an ra chin lengmang i an hul an ham zong cu an celh hna lo vapi te zong cu dei lai te khin a aw dai ve an ti mah tik khan vapi cu thla an khiah an thlak hna i thirrit kuang te cu an lak an ti. Hi vapi cu mah ti khan fe ni rilipi nih khan an ni nupa farual zong cu an tla dih khan vapi thla khan an i awk i mah ti cun a fenh thluahmah hna i tikam ah an va phan an ti. Tikam an phak tikah hin an nu le an pa cu ti an i lio an va chuak. An fale kha an i lio kho ti lo. Cu tikah vapi cu le a thla an khiahmi kha zeihmanh tuah kho ti fawn lo. Kha zeitindah kan um lai tiah vapi cu an hal. Vapi nih ah zeitindah kan tuah lai? Kan rianṭuannak ding caah thirrit kuang te um fawn ti lo an lak cang cu ta. Cucaah cun nan fale cu ka tang an um ko, ka ratpi kho ti hna lai lo ti khan a ti hna an ti. Asiah lamzariat tonnak cu kan phan deng maw ti kan phan deng cang ti na kan si. Asiahcun nannih nupa va kal law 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 lamzariat tonnak cu va phan u. Khakha nan phanh tikah nan pu nan tu le sinah khan bawmhnak nan hal hna lai nan ṭang sinah khan thla nan cam lai. Nan au lai, nan chim lai, a theih ko lai. Mah tikah amah nih a kan bawmh si ahcun kei zong ka thla a ṭha ṭhan kho. Cu hnu ahcun him tein inn kan phan kho lai ti khan ti hna an ti. An nu ma cun ha an tli lam zariat tonnak va phanh ding ahcun an va kal an ti. An tli lengmang in lam zariat tonnak cu an phan. Mah an va phanh tikah khan an nu le an pa cu mi nih an rak hmuh hna khaka mi hna nih khan ziah hika phan khomi ho an um ṭung lo nanmah nupa nan phan. Cucaah cun nanmah hi kan bawi nan si lai tiah an ti hna i an rak tlaih hna an kalpi hna an ti. Asilo ee mah ticun thlacam awk herh rih ti zongah nan cam te ko lai ti khan an ti hna an ti. Mah caan kalpi hna i an um bal lonak khua cu a va si ko cang. Mah cuka ahcun annih kha bawi ahcun an va ser hna an ti. Hi mah ticun vapi nih khan a hngah lengmang hna i zeihmanh a chuak hlei ti lo. Cucaah cun vapi te zong nih cun a zeitindah keimah tal ta kaa liu ve ko lai ti khan a ti. A thla zah awk kam lo. A ke lawng khan a zah i mah tikah khan ngakchia pahnih kha cu ti nih khan a fenh hna. Amah a fenh khan mah tikah an thi lai ti kha phang i vapi nih khan khai nan pi nih thinghram a vuanmi kha i tlaih u law i tlaih u law ti khan a ti hna an ti. An i tlai a vuanpi hna tikah mah kha khuachia hlennak a si rul hna an i cang an ti. An ai mah tikha an i let lengmang vapi te nih a dawi lengmang hna a ke cun zah lengmang kha nan hmai i kha banluang kha a ti banluang cu an i tlaih rul an i cang ṭhan mah tikhan an vak lengmang kal lengmang i vapi te nih cun a zulh lengmang ko ca hna khan an unau te khan tikam ah cun chuak kho ve an ti. I a va hla tuk cang lam zariat tonnak thangpi ah khan a va si cang an ti. An unau te cu an chuak i vapi te cu le a chuak kho fawn lo. Macun an sia herh vapi te aw khoika dah maw kan thilrit kuang te cu dah maw an ti. An lak cang kha dah maw ee ti kha si. Makhan khan an unau te an va kal u ee vei ah nan ni nan ṭang sin i thlacam kha va philh te hlah u law tiah a cah ve hna an ti. Macun vapi te cu rili kam ah cun a chuak i a zuan khawh ve ti lo caah khan cun a ke in lakah kal awk cawk a si ve lo caah cun an kal ta an ti. Mah tikah unau te an va kal lengmang an va kal lengmang sau tuk an kal hnu ah khin khua pakhat an va phan an ti. Mah cu khua pawng ah cun nuhmei nu pakhat thing a rak hlam i mah nih cun a hmuh hna an ti. Ho dah nan si fachuak thiam tete aw ti khan a ti hna. Ah kan nu kan pa kan hmu ti hna lo mah ti cun kan si ko lam zariat tonnak ah kal kan dun ah kan kalpi kho hnga maw tiah an hal an ti. Ah kalpi kho ko a hlat ngai te tiah asinain ka sin an um u rau nan ṭhathnemnak kan check hna lai nan ṭhathnem ṭung lo a si ahkhan cun zeidah san a tlai lai ti khan a ti hna. An unau te cun auh hna inn ah cun tlunpi hna an ti. An rawl ṭam tuk i arti pumkhat ve buh piak hna i makhan zanriah cu a pek hna an ti. Kha diar tu ti kuang ka thlang a diar ter hna i vok rawl lei tu nan ṭhahnem hnga maw tiah a ti hna. Kan ṭhahnem kan ṭhahnem an ti. Ar rawl fah tu nan ṭhahnem hnga maw kan ṭhahnem kan ṭhahnem. Thinghreu khiak tu nan ṭhahnem hnga maw ti hna kan ṭhahnem kan ṭhahnem. Si ahcun ka fale nan cang lai ti khan a ti hna i cun umter nan ti ah ka pi zei kan ti hnga lamzariat tonnak ahcun rak kan kalpi ko ti khan an ti an ti. Lamzariat tonnak i kan kalpi hna ahcun ka fa cu nan si khawh ti lai lo cu ta ti hna ah kan si ko lai nangmah i hawi bik i a kan pomhlawmtu na si caah kan in philh lai lo a kan hringtu kan nu taktak ah kan in ruah ko lai ti khan an ti ve. Kha si kun ahcun kei cu kum upa pa ka si cang i lam zong ka kal kho tuk lo. Riahcaw kan i rawnh lai kan kal hna lai. Lam zariat tonnak khua cu khua nganpi a si man kan kal ko lai ti khan a ti hna an ti. E an ti ma khan an kal ni cu lin an ti hal ti thawl te ni lak ti cun din aye maw ka nu le ka pa ti khan an ṭap pah an kal lengmang mah tikah cun lam riat tonnak khua cu an phan. Khama khan nan nu le nan pa cu an um hnga maw tiah a hal hna i kan hngal hna lo ee an um le um lo cu mah le an ra ko matin kan i ṭhen dih cang ee ti kha si. Kha si kun ahcun kan hlat chom lai matin kal ko usih an ti. Mah ka cun khualipi an va luh tikah puai tuah ding kha rak si cang i mi aw mi aan phunphun a thang i an hlat i zei dah si ti an ti tik hna ah anih nu le nih pa khuang cawi ding a si. Khuang cawi hi zarh khat chung an cawi lai i zarh thum chung hi kan i nuam hna lai an ti. Mah cucu puai caah cun timhtuahnak an ngeih ling te si tiah an chimh hna. Mah tikah cun ah ṭha ko si ahcun kannih zong hi khualtlawngmi kan si ve. Mah cucu puai cu kan zawhter ve ko u tiah khan nuhmei nu nih cun a ti hna an ti. Zeicahtiah mah puai ah hin thawng le pang kan hlat pah te lai, thi le fiang te lai ti kha ruahnak a ngeih caah khan a si. Hi mah tikah puai cun va hla te zei cu an thei kho lo i nuhmei nu cu khua ruat i ah mei a bawi hna hnga mi ho dan si hnga mah hna i le mah ngakchia pahnih ah hin tlung sila ṭha men lai ti khan an ti an va lut an ti. I khakha kha sal nih hnetthut in an rak conghnak a si ko an va kal tikah ho dun in si an ti hna i nuhmei nu nih keimah le ka fale kan si ti. Zeicahtiah mah kha cun nan rat tlun inn dang um lo ti bang mah khan nan nih tlun awk aa tlak maw ti khan ti hna an ti. Mah tikah cun ah kan palh ahcun kan ngaithiam ko u kan ra cang i kan dawn hin hlah u ti nuhmei nu nih khan ti si. Tlung kun u kha nang khika khin Ṭhinthang in va kal law mahka cung i a pin ah khin nang na tlun inn seh lai. Cun hi ngakchia pahnih hna tu hi cu mahka in um hna seh, ti khan ti hna an ti. I an rak hruai hna i an ratpi hna i an thil zong a chia tuk cang, an taksa zong kha a mawr dih cangmi kha si. An nu le an pa nih khan an hngal ti hna lo. Hi mah a bawi hngami kha an nu le an pa cu an va si ko cu mu. Mah tikah an zoh hna i, ziahmah hi khua nan an ratpi hna. A nuhmei nu le fale an si. Mah kha annih cu tlung ko hna seh an ti, tiah an ti an ti. Mah tikah khan an pa lila nih khan, ah, hi bantuk famuar le facak kha nan ratpi hna. Kha rawl kha pe hna u law, cungkun tang khan i phapha piak hna le it hna seh, tiah a ti an ti. Cun e ti sal le nih cun rawl cu thawthaw khan pek hna. Khan annih cu cungkun khan kau i khan ihnak cu an ser fang an it u tiah an ihter hna an ti. A cung tu ah khan annih an nu le an pa cu an it. Zan ah khan uihli le hmaifa nih seh hna an celh ti lo. Mah tikhan a nau nu te nih ei ka u, ei ka u, cungai fikfa hmaifa le uihli seh ka celh lo cu ee. Kanmah cang ve lo bang ee. Kan vapi le kan thirrit kuang te kha ee, khuadam an va loh hnga ee. Kan u le ka pa ta maw khuadam an va loh ve kun hnga ee, tiah a ṭap an ti. A u te nih khan cun anih kha lungfim mi si ma hi kan u le ka pa an si ko an aw hi ka zoh tik na ti a hngalh cang. Mah caah cun a lung kha fak i hngalh lo lawlaw in kan um hna seh ti khin khi untu phun khun a u te cu um i a nau cu a si chim ti hlah mah bia cu chim ti hlah ti khan ti lo maw an ti. A nau te nih cun ngai lo chim ṭheo. Mah tikah an pa kha zu cu mawng ngaimi ka si nain a hung fim he khan aa tong i a theih an ti. Ah, ziah cu zei zei bia na si tiah khan a ti. An nu cu hlo kan nu tho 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 tuah an ti. Sal pawl cu tho tuah an ti hna i khah mei kau u mei vang tuah an ti hna. Mei cu an kau. Zei na si maw si Bawipa ti khan an ti. Cungkut tang i khah vun chuah tuah hna u an hun chuah hna. An pa nih cun zoh hna i khah atu nan nan aw ka theih cang. Vapi le thirrit kuang kong nan chim. Nanmah kan fale nan si lo maw? Ti khan a vun ti hna an ti. Mah ti khan a naunu te nih khan, ah ka pa na aw te ka hngalh cang, ka pa na aw te ka hngalh cang tiah hngawng ah hun i awk an ti. A unu te nih khan, ee ka nu na aw te ka hngalh cang ti an ti hngawng ca awk ve. Ase kan fale dah mu nan si ti khan an ti. Kha kholh tuah hna u an ti an vun kholh ciammam hna zanlai pi ahcun an i dawh ning hmanh i dawh ning hmanh khuaruahhar can set te. Ase mah cu kanmah kan fa lila hmanh hngalh lo te. Mah hi pei kan fale an si kuan na ra phanh khawh an ti khan ah ka nu le ka pa kan va pi te zong kha a thla ka kiak cang ti khan a cawl kho ti lo rili kam um ko kan thiarit kuang te zong khuachia nih an lak cang. Cucaah cun nupi te nih a kan cah. Nan ni le nan ṭang sinah khan thla cam u law cucun bawmtu an ra lai i vapi zong kha a nung ṭhan lai, a thla kha ṭha ṭhan lai, a zuang kho ṭhan lai ti an ti dawkaw tiah an chimh hna. Ee, si ahcun thaizing ah a rannak cu kan tuah lai ti khan an ti. An fale cu upa deuh te kha cun lo puan in an tuam, a hniang deuh te kha cawngnak puan an tuam i mah ti khan an nu le an pa nih cun an ngaih ngam tiang zan khuadei te kha an puak hna an ti. Khua cu dei a dei cangka te khan khah lamzariat tonnak khua ṭheng ser uh ti an ti. Ṭheng khan ser tak hna i mah cung cun an kai i thla cu an cam an ti. Hi khuarum sin pekchanh thlacam bantuk a si. Mah thlan cam le cangka te cun khua ri dek a tla ruah sur an ti, thlichia zong hrang. Khuami vialte khan zaam dih zei ko na si hnga an ti. Mah kha kha sinah khan zei dong chuak an ti sisen Rilipi cung khan an ni le an ṭang kha an zuang i an kawl hna an ti. An kawl tik hna khan vapi te cu an hmuh i a thla cu ṭha tein an va thlop piak i ṭha ṭhan i vapi te cu an ratpi ve an ti lamzariat tonnak ah cun thirrit kuang te zeitin dah lak khawh si lai ti kha vapi cu an hal tikah vapi nih khan aw ka hin bawmtu an ra ko cang lai ti khan an ti. Khah si ahcun khuangcawi hi tuah hmasa ko seh ti an ti. Khuangcawi puai cu lil le sa te khan an tuah mah ka cun hi khuang an cawimi hna khan an nu tu kha cawi ti lo an fanu le pahnih tu khan cawi hna an ti. An i nuam tuk cang. Hi mah tikah cun kha a si ahcun atu cu kan puai kan rian zong a thiang dih cang i kan rian ṭuan awk cu si awk si cang an ti. Vapi te cun hal kha zeidah kan tuah lai an ti tikah a nan ni le nan ṭang kha kan va kawl hna lai ti. Zuanpi nan ni le ṭang cu an auh hna an ra chuak an ti. Kha zeidah kan tuah lai an ti. Zeihmanh tuah awk um lo. Nannih cu inn ah va tlung ko u. Kanmah nih bunggung hin kan ṭhu lai i mah khuachia hi kan auh hna lai i mah hna hin bia kan i al lai i kan tei hna lai i kan rak lak lai i thiangrit kuang te cu kan in pek ko hna lai tiah an ti hna an ti. Mah khan e an ti vapi cu an nih an i cit i an nupa farual khan inn lei cun an tlung thluahmah ko an ti. Inn ah khan va phan i mah an phanh kar ah khan rili laifang bungkung pi ahcun Ngunnu le an pa cu zan cu an riak i kun rakrak cu he zan khuadei an i zuam i khuachia cu an tei hna i mah tikhan khuachia cu an i hngilh dih an ti. An i hngilh kar ahcun mah cucu an ṭang nih cun ti chung ah a vung kal i thirrit kuang te cu a lak an ti. Mah khan an hun zuan pi i inn ah cun an pek hna an ti. Inn an phanh tikah ni lawm tuk cang i an konglam vialte cu an chim dih hna i kha lamzariat tonnak kan timi cu mah ti cun a umtu ning si a har ning fawi ning tiah tuanbia kha an chimh hna an ti. I an khuaruah khi har tuk i ah si tak ti an ti. I mah cu lio ahcun zeidah aa tong ve kan ti cun an nu ei nu kha a zaw ve dam ti lo. Mah tikah an nu ei nu nih khan ka fale kei zong hi nan nu taktak si hlah men ning law nanmah nih nan ka ti bantuk khan ṭha tein run ka fim ko u miti khua ka kal aa remnak hnga nanmah nih ka tuahpiak u tiah a ti an ti. Mah cucun an tuahpiak ve, lung zong an donhpiak ve ṭha tein mithi khua ahcun mah ti khan lunglawm tein a vung kal ve an ti. An upa nih khan khah kannih nupa farual cu nan chim tikah hin kal khawh dawh kan si lo. Cuka kan kal ahcun kan lo dih hnga. Mah vial cu va za ko cang sehlaw nan kalmi kha kannih kal tluk si ko seh tiah an ti. Puai nganpi an tuah ngan hringhran in cuka cun lunglawm tein khua an sa hna tiah an ti. An ni le an ṭang zong an umnak ka te khan an kal ṭhan ve ti ma cu a donghnak cu si.